tambahan ya. Is back ya. Ini gas deh ya. Aku harus dengarkan timpani-timpani di surgawi itu ya kan. Shalom. Muriani Tuhatan ahina holongan di bagasan Kristus Yesus. Tamado hami pangulani huria pasato Tuhamu sude dame dinde batama di hamu. Adorang so tamulai permingguata taparadima rohado pikirata tu di batana manguli ang asang giat permingguat tahun hobar tulomor ini rohani debata asa dapotan ngulunai baru dihita lau mangula-ulauta tujuan hari asa margogo hita mangula-ulauta hobar tulomor ni rohani debata atong martangiang mahita di bagasan rohat tabe. Amin. Tamulay perminggota, mari de mahita. Di bagasan goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni Tuhan di porbadia, nama no palangi dohot tanon, amen.
Jalan alau sal pudo portibion rap dohot na pinar hagiot na. Alay na mian ro di saliling-liling na do na mengulahon lomo ni rohani debata. Haleluya. Martang yang mahita. Ali Tuhan debata ama nami, nung ngamarpungo hami dison di hari na pinarbadian mi. Sa ibuhay mapinggol dohot roha nami, asa marlas ni roha hami manangion hatam na badiay, jala ringgas hami manibangi, dohot upeop hatam di bagasan roha nami, asa pos roha nami martang yang tuho. Urupi mahami asa huparhasyang hami akari-ari, ningulu nami na jepeki. Saya pamasuk mahami tuhangoluan na saliling nililing na. Pujian nami mahodisi, mari hite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabi gimai de pujian sian korina para rekamis. Mari demahita. Oh
Epistel dihita di mingguan imasian pasalmen bidu 130 sia. Mamukasian ayat sada rodi ayat onom dungi sian ayat 10 tulu sahat tu ayat 10 walu tajahama marsorin-sorin Ali Jehovah disulikit jala ditadahodo ahu. Manang mardalan-dalan, manang modo mau, disege hodo au. Jala takas do dibotoho aka dalakku sudena. Tole siap pudi, tole sian jolo dihaliangi hodo au. Jala dilinggom tanganmu do au. Ayat 10 tolu. Ai hodo nama nopa akka piaku ditonun hodo au di bagasan bortian ni dainang. Datung buni holi-holiku di jolom, ujuna terjadi au di sihabunian. Ujuna tersirat au di dalam laut. Di bahani masai arga situ tu do aka pikiranmu diau ale debata. Jala masai torop do bilanganna. Ima sahatna martua do akan manangi onatani debata nau peopsa jala namang ulahossa. Tabi gima kursian punguan ina Naomi.
Mari demahita. Huriani Tuhata Yesus Kristus di bagasan tikion tato potima akadusa pangalosieta jala di bagasan serep ni roha Roma hita mangidu hasisan ni dosa tu Tuhan debata. Martang yang mahita, ale Tuhan debata nabadia jalan na bonar, parasi jala partalup ni roha jalan na basar doho. Say marpangulahi maroham midahami, dibahay ni say sesa masude dosa nami, dangadong nahu pangasahon hami dukon ni asini roham. Hati goran na pinatupan ni anak mudo nahu pasangahon hami tujolom. Di bahay ni pasonang jala apuli mahami akan hinokop ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Baga-baga ni dibata taringat tu hasesan ni dosa. Aida ngadong ibar ni tung saluhut do nasida par dosa. Jala dang dapat pujian ni dibata nasida. Gabe di potori do nasida dalam basa-basa ni dibata hinorhon ni panubusion na di bagasan Kristus Yesus. Ibana do dipadiri debata bayan habangsa parasian mar hite-hite haporseaon di mudarnai. Hasanga pema di debata na digijang. Tabi gimai de pujian sian paduan suara narwastu.
Marede mahita. Pati ni debata dalam tunggulunai baru di mingguan ima pati papituhon dohot pati pawaluhon dohot lapatan. Pati papituhon unang ho mangalakup lapatan ondo. Ikon dihabiari rohata debata jala ikon holong rohata di ibana. Asa toman rohata jala porman dohot pangalahota rodi hatata. Yang go akan ang merbagasi ikon masih parang hamaholan jala masih haholongan. Pati pawaluhon unang ho manako lapatanna ondo. Ikon dihabiari rohata debata jala ikon holong rohata di ibana. Asa unang hita olo mandobo hepeng ni dongan jolma manang mabayan bisu-bisu mangalat supon boniaga. Ikon si pagadaon ni rohata do arta ni dongan jala si ramotonoton atong rak mangidogogo mahita tu Tuhan debata. Ali Tuhan debata sai pargogoy mahami mangulahon na umbar tu pati mi. Amin. Tabi gimain di pujian sian kor ama.
Marede mahita. Tahatiddakon maha porsiautai, songon na hinatiddakon nilong atas sa porsiaon di portibion, rap mandok mahita. Au porsea di bata Jehova, ido ama pergogo na suatu dosan, nama no palangit do tanah. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni di bata Jehova na sasadai, iman na tinubuhon ni si Maria, na gabi-gabian siyanton di porbadia, andorang sahabubuan. Ido tuhata namanaon na bernit di pahuman ni silatus namati tarapaja lo ibana di hau pinorsilang jala tua tubuah notoro dudung tanom namulak mangulo di hari patuluhon namanai tu surgo lau hundul tu siamun ni debata Jehova amanai para gugugo na sohatu desani disima ibana pa imamulak sogot tu tanoon manguhumi halak na mangulu dohot na mati. Au porsea diton di porbadia, jalak dong sada huria na badia. Huria hatopan ni halak Kristen akan na badia, dohot dia sesani dosa, dohot dihatai na mandok. Mulak mangulu dos sogot daging ni halak naung mati, dohot dihanguluan na sorasuda. Amin. Tapi gema ende pujian sian kor PPGKP pamen.
Tapi gimana titing nama sa di tonga-tonga ni Huriata? Tabi gema tambahan ni titing nama sa di tonga-tonga ni Huriata mani Pak Nasaminggon. Parjulu dak danak nasorang. Nah di hari Kamis tanggal 27 Mei 2024 di basa-basa Hotu Hatta dosada dak danak buru di keluarga ni halak amata Dian Rio Luban Gaul tubuni natai Aprinita buru tubing nama ringanan di Jalan Pelamingo Polonia masuk sektor Tulu ipasdo dak danaki dohot natorasna paduahon parbogason. Nah di hari Kamis tanggal 30 Mei 2024 maringanan di gereja GBKP kilometer 4,5 Padang Bulan nunga majalo pamasumasuon parbogason Trianta Julianus Tarigan anak niamata DF Tarigan Nahinan tubuni nata Erboru Sebayang namaringana di Jalan Berdikari nomor 25 ruas Nihuria GBKB kilometer 4,5 Padang Bulan dohot Oroana Esther Trianolova Boru Sihobing Boru niamata situa Dr. Andus F Sihobing Nahinan tubuni nata S Boru Pasaribu nama ringana di Jalan Masjid Suhada Gang Bunga Esther nomor 7 anggota ruas Nihuriata GKP Padang Bulan Resort Padang Bulan Sada masuk sektor Walu. Apa toluhon hari Sabtu tanggal 2 Juni 2024 maringana di GKP Padang Bulan naing majalo pasu-pasu parbogason ma Johannes Louis Mikael Pasaribu anak niamata situa Reem Pasaribu Nahinan tubuni nata El Borusiahan nama ringanan di Jalan Bunga Kenanga nomor 5 ruas Nihuria GKPI Padang Bulan Resort Padang Bulan Sada masuk tu sektor 5 dohot Oroana Mega Enliesti Siahan Boru niamata situa Dr. Andus ER Siahan tubuni nata RP Boru Manulang nama ringana di Jalan Mawar Dusun Opat Sidomulyo ruas Nihuria HKBP Bunut Resort Kisaran. Napatuluhon di hari Sabtu tanggal 2 Juni 2024 maringana di GKPI Kota naing majalo pasu-pasu parbogason ma Max Jovi Andreas Manulang anak niamata Diploma Engineering Freddy Pandapotan Manulang tubuni inata Ratna Dr. Anda Ratna Hilda Boru Panggabean Apoteker nama ringanan di perumahan Anora Residence Blok J52 Namo Bintang Deli Serdang ruas Nihuria HKBP Tanjung Sari Resort Tanjung Sari dohot Oroana Ivana Marsita Lamganda Boru Sitorus Boru niamata Dr. Panal Sitorus Master Science Apoteker tubuni inata Domelia Boru Sinaga nama ringana di Jalan Kenanga Raya Gang Selamat nomor 7 Tanjung Sari ruas Nihuria GKPI Padang Bulan Resort Padang Bulan Sada masuk sektor Siak. Nah palimahon di tongat-tongatan waing hadir do aka yana kota sian panti asuhan terang sukacita abadi sian Sukadono ditahini rohana sida naik patu begehon ede puji-pujian di Jolota jala nodung haruar minggu taparade marohata mangalehon sumbangan tunasida adong do inganan di patupa di pitu san berupa keranjang alani kami persilahkan anak-anak kami dari panti asuhan terang sukacita abadi masuk manasida tujulu.
oleh atema di nasida taparade manorohata manupahi nasida songon adong dibain keranjang di depan pintu. Lau manomu-nomu hata ni debata marede ma hita. Dameni debatan nasumurung sian salhut naroha Imam Mangramauti ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Shalom. Dia muna akan nahinahulongan ni Tuhata Yesus Kristus hatani debata jamita di mingguta di bagasan sadarion nienet sian surat ni apostol Paulus napaduahon tuhuria Korintus di 24 mamuka sian ayat 5 sahat rodi ayat 12 tabai hutihut ma di bagasan rohata. Aidada diri nami hujamita hokami. Kristus Yesus hidup. Pabuah ibadah do Tuhan alai naposomuna dohami alani Yesus. Aidibata nama dokon marsinodang hati ironi sian hahulumun. Ibana do patiurhon rohanami, pabicar parbinotoan disangap ni debata na di bagasan buhini Kristusi. Alai di bagasan inganan namurado matapor do artanamiom. Asa debata napuna hagugun na sumurungi unang hami. Dinasaluhut do hami marhapor suhon alai dang hapusuhan tersosak alai
dada terhapit. Na terlili dohami alai datung pinasobu pinatinggakon alai datung anggo bolong. Toktong do hupa usung-usung hami daging nami hama mate ni Yesus. Asa patar di daging nami nang hangungulu ni Yesus. Ay toktong do hami akan na mangulu dope di pasahat tu hamatean ala ni Yesus i. Asa kebe patar nang hangungulu ni Yesus di daging nami na olo mate i. Asa nama korhodo hamatean di bagasan hami alai hanguluad do anggo di bagasan hamu. Ima sahakna dihita akan nahinahulungan di bagasan gowarni Tuhata Yesus Kristus. Panggulmiton ningulu ni huria sian partikian najulu sahat ro di bagasat sadario saya dongdo parukilon hamaulon natubu di tonga-tonga ni panggulmiton ningulu ni namarhuria tarlumubi ma diakka ulaun nama maritahom barita nauli. Sahat ro di bagasan sadarion olo dopeta BG akka hamaolon na niarupan ni ragam ni huria nadong disadok liat tanoon nasayadong makasuguhon hasasahat ni barita nauli tutonga-tonga ni akka torop jolma. Jala ihut tusi akka naposo ni debata akka namakruwas di tonga-tonga ni huriai napasahaton akka baritana tu akka halak naso tumada Yesus Kristus saya dong dope akka horong ni jolma na saya berusaha mengabati barita nauli. Diamuna kadongan na hinaholongan di bagasan guarni Tuhata Yesus Kristus. Suaksongonido nang naniadupan ni Apostol Paulus dinama maritahon barita nauli ibana turagam niluat dinaung torop diganuk luat akka huria na pinaojakna. Sada sian huria naung pinaojakna ima Korintus boidohonon padua halihonon ma di suraton Apostol Paulus suratna tutonga-tonga ni halak Kristen na di Korintus pasunggulhon nasida asa totong marsihohot di Tuhata Yesus Kristus. Asa molo di pa tolhas Apostol Paulus pe suratna lubumi mamarhite-hite turpukong so sada sunggul-sunggul doon tutonga-tonga ni akka nama Jakosa ahado na niadupan doh na pinarukilhon ni Apostol Paulus di nama maritahon barita ni Tuhan Yesus Kristus si paluari. Di ayat 5 di bagasa turpukon di dok ibana aidada diri nami hujami taho kami Kristusido pabo ibana Tuhan alai naposomuna dohami alani Yesus. Adong do halak hati hai
na meragukan ha apostelon ni Apostel Paulus. Adong ko halak sa bagian na manulak akahatan ni debata barita na uri na pinasahat ni Apostel Paulus tutonga-tonga ni Torop Jolma. Adong ko na support siya mabatuduham, manang fitnaham tu Apostel Paulus ay hati-hai torop rupi jolma na manada Apostel Paulus isi hajol maona tagan so terpilit ibana gabi apostel ni Yesus Kristus. Alai di hamaolon na gabi parukilon na niyarupan na hati-hai dada gabi sumurut manang gabi adong di ba na hagangguon lau mamaritahon barita na ului lam gudang akatuduhat tu ibana lam jot ibana difitna akahalak na seporsia tu Tuhan Kristus ala ibana lam tugu jalamar posniroha do ibana maka tidakon ha apostolonna di do ibana di ayat 5 aidada diri nami hujami tahu kami Kristus Yesus sido bahwa ibana Tuhan alai naposomuna do kami alani Yesus dada diri nami hujami tahu kami Kristus Yesus sido. Namarodola do padohan ni Apostel Paulus di bagasan surat naon papatarhon aidada halak namar suruh ibana dada hatani jolma na jinami tahonna dada poda ni hajol maun na gabe di lohon ibana alai Kristus hidup jala nomor 8 donang padohan na niodolhon na di bagasa turpukon di ulahon ibana pe mamaritahon barita na uli di ulahon ibana pe laho patol hason berita haluani na dihaposi ibana do hagugoon ni debata maringan di bagasan ibana dirajumi rohani Apostel Paulus do anggosian hadirionna dari jolma na sempurna ibana dari jolma namar napunahon hagugoon alai namar gogo do ibana mamaritahon barita naulii ala debatado napatupahon gogo di ibana asa sahat barita ni itu hatta Yesus Kristus diturpukon di patudos Apostel Paulus do hajol maun manang hadiriona kalau di hata Indonesia di dok bejana nomor 8 namu ramatapor do anggo hadirion ni jolma dangadong hatok tongonna dangadong nebui si halat conotun asa molo pe di paturus ibana hadirionna manang hadirion ni hajal mau namu ramatapor alai ubahen margogo jolmai margogo ibana mamaritahon barita nauli
ay nang maringana do nang hagugo ni debata di dirina manang di apostol Paulus sendiri nang dia kahalak naporsia. Asa mo lumargugo pe ibana mamaritahon barita naulii nang hagugo ni jolma. Na pinapatar ni bana. Alay huwaso ni batana maringan di bagasan ibana. Ido na patahon ibana. Laho mangadupi akkahamaolon dinalau mamaritahon barita naulii. Asa di bagasan terpukon di hati dakon apostol Paulus donang hadirionna dinama mulus ragam ni akkahamaolon. Didok di ayat sia natar lili dohami alay dang datung pinasobu pinatinggakon alai datung anggo bolong tok tongdo hupa husuk kami daging nami hama mati di Yesus asa patar di daging nami nang hangungulu ni Yesus dihamuna akadongan nahinaholongan di bagasan guarni Tuhan Yesus Kristus di surat ni apostol Paulus pe natu halak Roma di bidusada ayat 10 di dokdo aidang huhahilahon barita naulii ay hagugon ni debatadoi makorhon haluaon godangdo naboy masa akka parukilan di tonga-tonga ni akka halak naporsea di Tuhan Yesus Kristus. Jala jok do di paru kiloni diuji akka halak naporsea. So dia do hatuguon ni haporseonna mararupo Yesus mamulus akka persoalan-persoalan di bagasan nguluna. Ay gudang do jolma Holaro parmaraan jupang parukilon dang tinagam ni roha ro akka masalah gabe olo mitortubu badilian. Gudang do jolma mangadupi akka persoalanon mangasaho pikiranna. Hapesi pata parukilon naroi gumogu sian gugu ni jolma. Tentu marhite tupukon di podahon naktuhita marasing do hajol maun nina marhatuguon mangasahon hagugon ni Yesus Kristus dohot akahalak nasa mangasahon Yesus Kristus. Halak na mangasahon hagugon ni Tuhan Yesus Kristus. Tubudo habengeton di bagasan dirina. Tubudo pakirimon di bagasan nguluna. Madagam las ni roha. Lau mamulus akahamamoloni. Asa molo ujurope akahamaolong. Songon naniadupan ni apostol Paulus di nama maritahon barita naulii unak kaya pangasahon goguruhot pikirata. Alay songon nanidot ni apostol Paulus say hupa usuk kami do Yesus Kristus nang mate nomor 8 hadirionna haporseonna ikon songot Tuhan Yesus Kristus nang mate ido nagabe sitiruon di bagasan nguluna. Adong go hata ni halak batak nama dok hotang ni bebe hotang ni pulos-pulos unak ko madele adong do Tuhan Yesus tudus-tudus. Diamunak kadongan nahinanglongan di bagasan guarni Tuhan Yesus Kristus. Di partikian na parpudion nabi gudang do ragam ni akkahamaolon
na bui adu pata. Molo akan atoras paru kilon na nuaingon dada holan na manarihon na anak konna. Ngadohot memikiri pangalahon ni anak konna. Jok doi gabi persoalan di keluarga. Gariada sipata ala ni duk na pakilalan nai sahirana sodong besi todongon na. Ujung na marpida-pida gereja. Halak na marpos di rohani di bata. Saya optimis doi di pangurupion ni Tuhani. Olo do sipata memang gajang proses na ikut si dalam nata. Lama mulus akka hamoloni. Alai hasabar do tagutugun. Dihirim di batarus ya kita. Asalam takas terida hatorason ni hapor siota. Alania kama kenang mularuk pe akka arsak nang dihita. Suatu ngaruk kita on namitur madili. Suatu ngaruk kita on namitur merasa tidak memiliki nilai manang da marargai bana dia rupan ni mata. Ujungnya saya bitor tuma akka padilian. Iko ningot tu hita di hata ni Tuhan Yesus Kristus nama dok. Roma hamu tuau hamu kena luja jalan asurat. Asa hupasona kamu. Jalah bartusi donang. Tema ni jamitata di bagasan sedarion. Mamudahon jalan menuguh kita. Asa marhaporusan tu debata. Ai debatado mual dinasa hagugun. Mual ninasa las niroha. Mual ninasa pangapulion. Asa molo takasdo panadota tu debata. Molo tapakilalahod do debata mual ninasa hagugun. Ikut tubuh jalan maringan manang di bagasan rohata so padrohan ni Apostol Paulus di Filipi 4 ayat 10. Margugusi di hati Indonesia di dok segala perkara dapat kutanggung bersama dia yang menguatkan aku. Asa mau mangasahon di bata dangadong naso tarpatu pahita laho mamulus akka hamaulon nagabe makorhon las niroha di bagasan nguluta. Namang ihut mo saya dihamunak kadongan na hinaulongan di bagasan korni Tuhan Yesus Kristus. Marhite turpukon di bodah dunak tuhita. Asalam gomos mangasahon Yesusi di bagasan nguluta. Ahado ipolan na hodoki molo tapaihut-ihut do panggulmiton manang ulaon ni Jesus ditikki di tonga-tonga ni Portibion dangadong nagabi ibaratna sitio pun manang mabahas sonang rohani Yesus ditikki mamaritahon baritalas ni roha tu tonga-tonga ni torok jolma sudedo disalahon jolma dihamuna kadongan na hinaulongan halak na di bagasan Yesus Kristus ikonadong go parsihohoton na
dia kepertikian nuengon meragam akapuda nahurang takas bui atu sota ala niaka pangajarionna termasuk mana di guarana nuengon teologi progresif dan apalawinoto niatusan aha ipolanion alai sada padrohan nanaing dohonok kutuhita saluna sada do Jesus saluhutna mangasahu Jesus na boy maralus do saluhutna sia Tuhan Yesus Kristus akka suku-sukun na boy tubuh di bagasan guluta termasuk ma akka persoalan dan adong naso adong jalan keluar na boy patupaon ni Tuhan Yesus Kristus di guluta alanido didok poda ni Raja Salomo marhapo satu Jehovah maho sian nasaroham jala unako marpangucadean tu pikiranmu sendiri. Asa jami tata di bagasan minggu sadarion sada tugu-tugu do otu hita asa saluhut na hita may-mayma manang mangalap hagugoon naholan sian Tuhata Yesus Kristus. Di pargugoy Tuhata mahita di saluhut namasa natabulus di tonga-tonga ni hasianganon. Amen martang yang mahita. Mau lihat tema Tuhan nunga tolhas baritam nauli tonga-tonga ni persoalan nami di minggu sadarion. Ali Tuhan saluhut nama kami mangasahon haguguunmu jala haguguun mima ali Tuhan maringan di kami ganuk marsada-sada asa margugu kami nang mangadupi akka hamaolon nabui tubuh itonga-tonga ni akka panggulmiton ning ulu nami posdorohan nami hatami pele Tuhan ido hanggu luan jala hagugu di kami pasu-pasu mali Tuhan huriam GKP na di padang gulanon saluhut ruasna sok-songoni nang akka perhubas toktong maholi Tuhan na mangalehon akka hahi pason do teragam ni pasu-pasu di saluhut luas ni huriam. Mau lihat ma Tuhan husoboh kami tuh di bagasan goar na anakmu Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Tapuji Tuhan ta maredehita sian UKD nomor 125 ayat 7.4. Oh
Hatan itu hata, para deru hata lo pasahatun piliata tuadupan ni debata, sian buku ni parpasalmen bidu opat ayat onom songono didok. Pilihon hamuma pilihan hati goran, jala marhaposan tu Jahoba ma hamu, tapasahat piliata. Rap jonjong mahita sudi. Tapasahat mapiliatan tuado pani debata martangi yang mahita. Ali amanami nadi banwagijang sai barhatobot rohanami do sian uduk ni rohanami hodo mual ni nasa udibasa namo liutus dison hupasat hami pilihan hamonetian nami tuho sejalo jala pasu-pasu ma pilihan namion asa gabi dalan panidangion parsauran dohot ulaun asiniroha di huriamon bahen mangulu nami gabi pilihan na humbartulo maniroham jala parsidohot parohon harajanmu holong hasitongan dohot hadamionmu disadok portibiom buhay marohan nami marhiti-hiti todim asa saya toktong madok mulyate hami tuho di bagasan goar ni anakmu Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
Alia manami na di benua gijang, sai pinarbadia maguarmu, sai Roma harajonmu, sai saut malomoni roham, di banua tungaon songon na di banua gijang. Lehon madihami sedarion hangoluan siapari, sesama dosa nami songon panesanami, di dosa nidongan namar dosa tu kami. Unang hami togihot tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Mulak mahamu di bagasan dame, jalas jalhamuma pasu-pasu sia Tuhan debata amata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata mahamu, di sodakko Tuhan debata bohina Tuhamu, jala asima rohana midahamu. Di dopakon Tuhan debata bohina Tuhamu, jala di pasaurhon madamena tutod di munabi. Amin. Shalom. Ya, Suri standby. Sore malam ya standby. Oke. Suri standby. Sore? Ya juga.